Lungdam ngei, Topa hoihnate nisimin gengen ding, phatphat ding lo ngal i nuntakna sungah eite in a lianzaw, a thupizaw bangmah nei kei a. Amen. Tunin Topa in i nuntakna hun khat hi hun khat hong pia in, nuntakna hu hong sangsak thei in, amah min phat thei dingin tuni ciang damna hong piak manin a thakin tua i Topa tungah lungdam i ko hi. Tua i Topa i Pasian, tua Jesu a min pahtawi khawmin, khatvei kiko khawmin, ama min phat in khutte beng a hong ziahziah ding. Amen. Halleluiah, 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 halleluiah. Praise the Lord, praise the Lord. Topa hoih ngiat hi tuni-in ah, Topa in ah ei a tate hun pha hong pia in, kal khat in kal khat buaina haksatna om mah ta se leh, i nuntakna sungah leitung ahih manin haksatna om ding hi. Haksatna om lo hi lo a, haksatna a kizo thei. Tuni haksatna, leitungah haksatna gam hi a, hih leitung pen tuni-in ah khualzinna gam ahi hi. Tuni-in ah hih leitungah a luah ding kuamah kiom lo a, hih leitung nuntakna in tuni-in ah sum thalawh bang hi lehang, sum thalawh a i zinna, i khualzinna gam ahih manin, hih leitungah i sep thaman, Pasian adingah i sep thamante bek a tawntung a kimang ding a, Pasian ading nuntakna i piak kei leh, Pasian ading i sep kei leh tuni-in ah i ngah ding bangmah om lo hi. Tua man tu laitak i neih hun pha, hun i neih hunte pen a manpha Topa adingin i zat ding thupi mahmah hi. Praise the Lord. Amen. Tua Topa in tuni takin ama hoihnate hong musak in, zing pan i sem i bawlnate hong tonpih banah hun pha hong i zang khin a, tu-in ama kammal tawh khatvei thasan in tha la khawm thei dingin a tate tuni-in hong kaikhawm ahih manin a thakin Topa tawh lungdam i ko masa hi. Tua Topa kammal tawh tuni takin tha i la khawm ding a, ama hoihnate i gen ding a, tua dingin ah i lungsim kong khak kha mit teng in khatvei Topa kiang kiang khawm ding hi. Halleluiah, halleluiah, praise the Lord. A nungta tawntung kong biak Topa, lungdam ung Jesu na min hong pahtawi. Tuni takin nangma thu, nangma kammalte, nangma thu nungta kammal, vanleng a mangthang zo, ka kammal mangthang lo ding na ci bang Topa, tuni-in ah Topa, na thu nungta na kammal tawh kihanthawn ka om laitak in Topa, nangmah na tate lungsim kha mit hong hon la, nangmah tawh kinaina, nangmah sungah lungnopna, suahtakna, lametna pha a nei kim ding Topa, na na tate lungsim kha mit hong hon la, nangmah zanga mimal kim khat ciat tawh Topa, sathau hong nilh in, nangmah thupha hong piak ding uh ding. Hun le vai ka nuntakna khempeuh Nazareth khuami Jesu na min suang thu ngen in, na khut sungah kong ki-ap hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Tuni takin ah i thulu dingin ah bang hong teel ka hiam cih leh, tu laitakah i thuaknate le mailamah i ngah ding hamphatnate tehkak theih ding hi lo hi. Praise the Lord. Amen. Tu laitakah i thuaknate le mailamah i ngah ding hamphatnate tehkak thei lo hi, genteh thei lo hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Tua man tuni-in ah bang gen nuam ka hiam cih leh tuni-in ah, tu laitakin hih leitung ahih man, leitung i cih pen dawimangpa nasepna gam ahi ve. I muh theih loh hang nisim naisim a kha gal a kido den ahi ve. Dawimangpa tawh a kido dente ahi ve. Tuni Pasian mite, Pasian tate tuni-in ah hangsan ding a, mainawt ding a, thasan ding a. Halleluiah. Amen. Tua man tu laitakin ah Pasian ading a haksa i sak mahmah, i nuntakna sungah genthei kisak mahmah hang, hihte in tawmvei bek ahi hi. Cih tham lo hi, gen tham lo hi. Bang hang? I ngah ding hamphatnate lian lua hi, zai lua hi, thuk lua hi, manpha lua hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua man tuni takin ah ute naute, Pasian ading a hih leitungah eite peemta hi a, Jesu mahmah in bang ci? Kei hih leitung ka hi kei. Maw taw. Nungzuite zong amau hih leitung ahi kei hi. Tuni nang le kei zong hih leitung a luah ding, leitung a teng ding, leitung mite hi kei hi. Pasian tate, Pasian gam a luah dingte hi hang. Praise the Lord. Amen. Hih leitungah tu laitakin ah eite peemta hi lel hang a, gamdang mi hi lel hi. Nang le kei i nuntakna taktak in i kingaihsun lehang Pasian tate a, Pasian gam a luah dingte. Praise the Lord. Amen. Tua manin i ngah ding hamphatna tawntung nuntakna, tawntung luah ding hamphatnate pen tun a lamen-te a. Hih leitung nate lametna ciang bek tawh, hih leitung nate hamphatna ciang bek tawh, ngahna ding ciang bek tawh tuni-in ah Pasian na semin leitung i nuntak leh tuni-in ah, ute naute, lametna om lo hi. Hamphatna om lo hi. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah i lametna taktak le i ngah ding hamphatna taktak pen tuni-in ah vantung lam, vantung thute hi. Praise the Lord. Amen. Tua pen Paul in Korin nihna sung bang na ci hiam cih leh, en lehang, Korin nihna a lian 6 a neu 14na sung teng en lehang. Korin nihna a lian 6, Korin nihna a lian 2 a neu 6 pan 14. A kicing mite kiangah pilna thu i gen hi. Ahi hangin leitung pilna thu ahi zongin, a mangthang ding hih leitung ukte pilna thu ahi zongin ka hilh kei uh hi. Leitung pianma neite minthanna dingin Pasian a vaihawm khop pilna ahi hi. Pasian pilna thu thukpite tawh ka hilh uh hi. Tua pilna pen leitung ukte khat bekin a thei kei uh hi. Thei uh leh minthanna Topa singlamteh tungah a that kei ding uh hi. Lai Siangtho sungah kigelh mah bangin Pasian a itte a ding, Pasian a bawlsate in mintang tawh kimu lo a, kimu lo, bil tawh kiza lo, mite lungsim sungah a tum lo nate ahi hi, a ci hi. Pasian in ama Kha Siangtho tawh tua nate eite hong lak hi. Bangci hiam na cih uh leh, Kha Siangtho in Pasian thu a thukpi dongin na khempeuh a zong hi. Mi sungah a om kha lo ngal mi khatpeuh tawh kipawl lungsimte kua in a thei thei ding hiam? Tua mah bangin Pasian Kha Siangtho lo ngal Pasian nate a thei kuamah a om kei hi. Ahi hangin eite in leitung tawh kipawl kha i ngah kei hi. Pasian in a man ngen loin hong piakte i theihna dingin Pasian kiang pan hong kipia kha i ngah zo hi. Tua nate kote in mi pilna hong hilh kam tawh ka gen kei uh hi. Kha Siangtho in hong hilh kam tawh ka kha thute kha mite kiangah ka gen uh hi. Kha Siangtho nei lo mi in Pasian Kha Siangtho thute a kimang kei hi. Bang hang hiam na cih uh leh, tua na, tuate haina a sa a, tua thute Kha Siangtho bek tawh kikhentel thei ahih ciangin amah in a thei zo kei hi. Praise the Lord. Amen. Tuni ei gen nop hih lai munah Paul in kha pilna gen ahi ve. Tua man tu laitakah hih lai munah Paul in bangci, kote gen pilna thute, kote gen thute in bangci, leitung pilna tawh thute lo hi. Kha pilna, Pasian hong piak, Pasian Kha Siangtho hong hilh thute hi ci. Praise the Lord. Leitung mite in, leitung nate in, leitung a dawimangpa, dawimangpa in leitung mipil misiamte tua Jesu thei leh that lo ding uh hi ci. Halleluiah. Amen. Tua man tuni takin ute naute, hih gen thute, i ngah ding thute, i hamphatna ding thute bangci, mit tawh kimu thei lo, bil in za lo, a kimu thei lo nate ahi hi. Praise the Lord. Amen. Tuate i ngah ding hamphatna, tawntung hamphatna, thuphate, nuntakna, tua khempeuhte in i bil ah mite in a theih loh thute, mite in a muh loh thute, en Pasian Kha Siangtho in eite hong theisak hi ci. Praise the Lord. Tua hang man tuni-in ah nang le kei in lawmtakin ngahtakin Pasian adingin na semin, Jesu adingin hangsanin, ama dingin galkap muanhuaite hihna tungtawnin, ama dingin i sepna zahzah tawh tunin i muh, tunin ah i muh nai lo a, Kha Siangtho in i ngah ding hamphatnate hong lahsate tunin ah ngah ding i hih manin lamenin lawpin a sem a bawlte hi hang. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua khempeuhte pen tunin ah amah a it mite adingin, nang le kei adingin, Pasian in a tate adingin hong bawlsak khin zo hi. Hong bawlsak khol zo hi. Praise the Lord. Amen. Jesu in bang ci? Note omna ding mun a bawlkhol ding ka pai ding hi ci. Tuni ute naute, i ngah ding hamphatnate lian lua hi. Tu laitakin hih leitung i nuntakna ah haksa i sak mahmah, i thuak haksatnate, tunin ah Pasian in hong piak ding i ngah ding tawntung nuntakna tawh i ngaihsut khop ciang, tunin ah tu laitakah i ngah, i haksatna, i thuakna, i sepna ciang lellelte tunin ah gen tham lo hi. Praise the Lord. Amen. Tehkak ding le tehkak theih ding lo hi. Praise the Lord. Amen. Kitehkak zo lo ding hi. Sum le pai, neih le lam tawh lei ding hi leh kilei zo lo, kilei thei lo ding ahi. Praise the Lord. Amen. Hih leitung haksatnate gen tham kei, ute naute. Leitung a i thuak gimnate gen tham kei, ute naute. Pasian a dia i sepnate tawh Pasian hong piak ding kipkhek ding hi leng zong, tuni i ngah ding hamphatna in cin zo kei inteh. I sep i bawlna in cin zo kei inteh. Pasian hehpihna le Pasian hong piak khong thuphate tuni-in ah i ngaihsut ciang, tuni-in ah i thanemna ding, i haksatna ding, tuni-in ah i lungkiatna ding bangmah om lo hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tua man tuni-in ah i gen thute in bang ci, Paul in kha thu i gen ahi. Kha thu i gen tak ciang bang ci, kha mite bek in tel ding hi ci. Kha mi lote in ah bangzah i gen zong a lungsim ah lut lo ding hi ci. Bang hang? Pasian kha bek man tuate hong theisak thei ci. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuni ute naute, tuni i gen thute thuman thutak ahih manin, tuni-in ah nangmah mah nuntakna, keimah mah nuntakna, tuni-in ah Pasian a ding sepnate ah kineusek kei ni. Tuni-in ah lian lua hi, thupi lua hi, manpha lua hi, ute naute. Tu laitakah na sep thei lai-ah na sepnate, ni khat ni ciang na ngah ding hamphatnate ngaihsun lecin, tuni-in ah hih sangin sem zaw lai ding hi teh. Hih sang sephuai zaw hi, hih sang hanciamhuai zaw hi. Praise the Lord. Amen. Tuni-in ah i ngah ding hamphatnate lian lua hi. Lei thei lo, tehkak thei ding lo hi. Amen. Praise the Lord. Hih leitung ahih manin, tute naute, dawimangpa tua hamphatna, tawntung nuntakna i luah dingte hong haza in, tua Pasian hong piak ding hamphatna gamluahzate, eite hong bawlkholsaknate, tuni-in ah i ngah ding amah in hong haza lua ahih manin, tua tawh kipelh theih nadingin leitung nuntakna sungah amah Pasian tawh hong kigamlasak den hi. Tua i nuntakna sungah tuni ute naute, Pasian a ding i dam lai, i nuntakna ciadam mahmah leh, a nungta, sawl a nungta penten kum 100 ciang khawng bek kinungta ding hi. Tawmvei khat i nuntakna sungah kum 80, kum 70, kum 60, sawl i nuntak mahmah kum 80 ci ni. Tua sung lellel ah tuni-in ah Pasian a dingah i sepsate le i ngah ding hamphatnate tehkak le gen tham lo hi, tehkak thei lo hi, ute naute. Eite sep thaman, eite lawh thaman, eite bawl thaman tawh Pasian a ding, Pasian hong piak ding a tha lo hi leng, tuni-in ah kicing zo kei ni. Bang hang? Pasian hong it lua ahih manin a tate a dingin amah it si loin a nuntakna bek loin a neihsa khempeuh eite a dingin hong pia ngam i Topa hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Pasian in a neihsa leitung khempeuh, ama vangliatna khempeuh eite tungah hong pia i Topa hi. I sin nei lo a, a vek a hong pia nuam Topa hi. Halleluiah. Amen. A thawnthawng a hong pia nuam Topa hi. Halleluiah. Amen. A Kha Siangtho zong amah in a mawkna hong pia hi. Tuni ama Kha Siangtho zong tunin eite a kilei thei lo, a kilei zo lo, tehkak thei lo ahi hi. A khawn a kipia hi. Ute naute, Sawltak sungah bangci, Simon a kici khat in Peter kiangah, Peter in khut a ngak ciangin mite Kha Siangtho mu, ngah mu takte, amah in kei zong ka khut ngakna peuhpeuh ah Kha Siangtho ka ngah nading tua hong lei ning a ci ciang Peter in bangci, nang Pasian Kha Siangtho kilei thei ding sum le pai tawh tuat kha na hiam? Tuni sum bangzah in i nei zo in tuni a kilei zo lo ding le a kilei thei lo ahi hi. Pasian in na khempeuh ama Kha Siangtho, ama neihsa, ama bawlsa, ama vangliatna khempeuh nang tungah hong pia nuam Topa hi. Halleluiah. Amen. Tuni na cihtak a, na thuman a, a neu pan na cihtak le tuni Pasian nang hong muang ding a, na khempeuh na uk ding, a uk dingin, a bawl dingin, a sem dingin nang hong pia bawl, pia nuam hi. Hih leitungah amah in na cihtakna zahzah tawh, na sepna zahzah tawh, ni khat ni ciang amah ukna gam hun hong tun tak ciang, tunin Topa in nang tawh kituakin ukna za hong pia ding hi. Amah tawh, Jesu tawh a uk khawm ding, a mang khawm dingte hi hang. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Tua hi Topa pahtawi khutte beng ni. Praise the Lord. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tunin tua Topa itna lungngai ding. Amah hong pia nuam hi. Dawimangpa in hong a za hi. A tawntung hi. I nuntakna leitung a ute naute, utta le utta kei le, kum 80, kum 90 i nuntak sungin tawntung a ding nasemte hi hang. Praise the Lord. Amen. Hanciam ni tuni-in ah, haksa mah inteh, lungkham mah inteh, nasa mah inteh, genthei mah inteh, Pasian adingin tuni-in ah i hunte, tuni-in ah i piaknate a thupisak zaw Pasian a lo ngal hong tuan kei. Tuni-in ah manphasak penpen i hunte Topa in piakhia ni. Kum 80 bek hun nei a, pawlkhatte in kum tampi zang kha ding hi a. Tuni ute naute, na sepna zahzah, na thalawh zahzah, tuni-in ni khat ni ciang mit in a muh ngei lo, bil in a zak ngei lo, mite na lungtang sung hi thei mah diam, piang thei mah diam a cihte Pasian in eite adingin bawlkholhsa in hong koihsak hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Tua khempeuh tuni nang theite, kei thei, Pasian Kha Siangtho i sungah hong lak khin zo ta hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tua hamphatnate i ngaihsut ciang tha hong lawpsak. Amen. Amen. Tua hamphatnate i ngaihsut ciang tha hong lawpsak hi. Paul in bang ci, Jesu min a ding ka si ding hi. Jesu min a ding ka si ding hi. Tuni nang le kei zong ute naute i nuntakna si veve ahih kei leh sep veve, tunin Jesu adingin sem ni. Jesu min adingin gai ngam ni. Jesu min zum ngam ni. Jesu min adingin sem ngam ni. Tunin Jesu min tawh tunin na kalsuan ni. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Ute naute, tu laitak i thulu ahi bang, i thuaknate leitung hi. Mi gam mi lei hi. Ahi zongin khualzin man kituat ni. Ni khat ni ciang i pianzia ding, i nuntakna zia taktak ding i ngaihsut ciang, tu laitak i thuaknate in bangmah hi lo. Tu laitak i haksatnate in bangmah hi. Leitung nate na it uh leh, leitung nate nopna sak uh leh, leitung le leitung nate a bei ding hi ci Johan in a laikhakna sungah. Tuni leitung nate a deih zaw, a deih huai, a thupi, a manpha bangmah om kei. Ni khat ni ciang a bei ding, a sia ding hi. A sia thei lo, a tul thei lo. Tawntung adingin Topa nang adingin hong koihsak khin. Amen. Praise the Lord. Amen. Ute naute, tuni na sepna, Pasian na kalsuannate zangkhai ngaihsut kei, kineusek kei, kithupi ngaihsut. Thupi penpen in tuat in. Leitung nuntakna sungah a thupi penpen Pasian a ding nasepna, i kalsuanna, i tuna a thupi penpen ahi hi. Ngun le gam, sum le paite sang thupi zaw hi. Na nuntakna sang zong thupi zaw lai hi. Halleluiah. Amen. Mi khat pen ama nuntakna suplawh ngam loin kei hong it kei leh tuni kei a ding manpha lo hi ci. Tuni a nuntakna a it mite a nuntakna tanlawh ding hi ci hi. Halleluiah. Amen. Tuni a nuntakna a it mite a nuntakna tanlawh ding hi ci hi. Pasian a ding bangmah i sit ken. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tuang tuni note nau, Jesu nung i zuihna tuni-in ah, nungzuite bangin tuni-in ah i neih lamte nusia de nusia ni. Tuni hih van nipi ni-in ah Pasian min a ding na vaite nusia in, na sepsia bawlte nusia in. Tuni Pasian na zonna hi, Pasian na itna hi. Halleluiah. Amen. Ka nung hong zui mi peuhmah in tuni-in ah ka nung hong zui ta hen ci hi. A singlamteh pua hen ci hi. Praise the Lord. Amen. Nungzuite Peter te, Johan te, James te, nga sen nga bengin om laite, Jesu in ka nung hong zui ci ciang amaute a tembawlte, a ngente nusia in Jesu zui pah hi. Tuni nuntakna tua mah hi. Aw ka nasepna thupi zaw, ahih kei leh aw ka zingvai ka nitak ka hih ding om, ka bawl ding tua om ci kei ni tuni-in ute naute. Pasian a ding a na hih leh tuni-in ah tuate nusia in tuni Topa kiang zuan ni. Praise the Lord. Amen. Bang hang? I lawh theih lai, i sep theih lai ni a tan lai hi. Khua hong mial ciang i sep dawh hang kisem thei nawn lo ding hi. Tu laitaka na lawh, na bawl, na septe bek a man nei na ngah ding ahi. Praise the Lord. Amen. A neu a ci tak, a gol a bang ci ci tak ding. Amen. Pasian ama ukna kha hong tun tak ciang tuni-in Pasian in na muanhuai na zah tungtawnin ukna hong pia ding hi. Halleluiah. Amah tawh a uk khawm ding, a luah khawm ding, a mang khawm dingte hi hang. Halleluiah. Amen. Tuni-in ah na muanhuai na zahzah Topan nang tawh na hong sem ding hi. Na citak na zahzah Topan nang tawh na hong sem ding hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua man tuate lamet kawmin leitung nate bei ding a, i lamet in ah a kimu thei nai lo tawntung nate ahi hi. Halleluiah. Amen. Leitung mihau mipil misiamte, a sum a paite, a nih a lamte, sum ngun le kham tawh koih hi, inn le lo tawh koih hi. Ahi zong tuate ni khat ni ciang bei ding sia ding. Ahi zong eite a sia thei lo, a tul thei lo, a bei thei lo ding go manpha, a manpha vangamah Topa in eite hong koihsak khin zo hi. Halleluiah. Ei a ding ahi. I lawh bangbang ei a ding aman hong khawlsak hi. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Amen. Tuni Pasian in bang hangin eite a thu hong hilh? Ama a ding hi lo a, nang le kei a ding a thu hong gen ahi. Ama hamphat nading lo a, nang le kei hamphat nading ahi. Praise the Lord. Amen. Nang le kei hamphat nading a amah in, ama nuntakna hong pia, hong pia kei le zong ama ahi thei lo hi. Mawh nei mi nang le kei hong it lua man a nuntakna hong pia in. Amah mah in hong honkhia in. Amah mah in hong thuak in. Tuni hih leitungah na lawhsa, na sepsate ama adingin na bawlnate pen ama hamphat nading tuan lo, nangma hamphat nading ahi hi. Amen. Halleluiah. Tuni na sepna, Pasian ading na hihnate khempeuh nangma ading ahi hi. Nang le kei ading ahi hi. Ei kei ading a, a semsem, midang ading, kua ading hi tuan kei, ute naute. Pasian in na sep na zahzah tungtawnin nang tungah thaman hong pia ding hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Ute naute, i pianzia dingte ngaihsun le. Ni khat ni ciang Jesu in bang ci? Ute naute, nang le kei zong Jesu lim le mel sun dingte, amah tawh kibang dingte man, tuni-in a manpha mahmah Pasian tate na hi lam kiphawk in. Tu laitak hih leitung ci le sa, leitung pumpi tawh bangmah hi loin, haksa sa in, thanem in, lokia in, zawngkhal in, lamet bei na kisak leh tuni-in ah lametna mi. Praise the Lord. Amen. Lametna nei, lametna tawh nungta, mi manpha mahmah na hih lam kiphawk in. Praise the Lord. Amen. Na manphat lam kiphawk kei la, tuni thalawp in, lamet in, nungta in, kalsuan in. Praise the Lord. Amen. Tu laitak na haksatnate, na thuakna, gimnate, tuni-in ah teh thei ding lo hi. Tehkak thei ding lo hi. Praise the Lord. Paul in bang ci, Rom a lian 8 a neu 18na, eite tung hong kilang ding vangliatna ka ngaihsut ciang, tu laitak i thuak gimna ngaihsut tham ka sa kei hi. I nuntakna ni khat ni ciang Jesu lim le mel sunin hong kilat ciang, tuni i mai ni bangin tang ding a, tuni-in ah a manpha mahmah, a tul thei lo, a sia thei lo, tawntung a dingin a nungta Pasian tate, vangliatna i ngah dingte, hamphatnate ka ngaihsut ciang, tu laitak ka thuak gimna, hih leitung haksa ka saknate tuni-in ah gen tham ka sa kei ci. Ute naute, Pasian in eite leitungah tam sawtpi hong nungtasak lo, bang hang? Hong it lua hi. Haksatna, gentheihna tuak ding hong deih lo lua hi. Tawlkhat i nuntak sungin tawntung hamphatna, vangliatna i ngah theih nadingin i mihingte nuntakna sawt hong nungtasak lo hi. Tawmvei nuntakna sungah pakpak banga, tuikhu banga nungta, a mitphiat kal bang hi lel hi ama ding. Mihingte kum 100 nungta ci, ama ding mitphiat kal bang hi lel hi. Tom mahmah hi, Pasian a ding mihingte nuntakna. Tua bang kawmkal ah i ngah ding hamphatnate pen tuni-in ah tua tawmvei lel mitphiat kal nuntakna sungah tawntung hamphatna ngah ding hi zen hi a. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Ka ngaihsut ciang gen tham kei. Ute naute, ngaihsun leng i thu in tuni-in ah thuthuk mahmah hi. Pasian tate hi lam tuni-in ah, Pasian mite lam tuni-in ah ngaihsun leng mi thupi mahmahte a. Praise the Lord. Amen. I biak Pasian nungta hi, gamtang hi. Halleluiah. Timote masa lian 3 neu 16na bang ci, i biakna thuthuk in thulian mahmah lam phawk un. Pasian mi bangin hong piang hi ci hi. Tuni-in ah ute naute, i Pasian nungta hi. Nang le kei a ding honkhia dingin mi bang hong piang Topa hi. Tuni-in a nungta Pasian, tua Jesu a neite a, leitung i nuntakna sungah tuni-in ah i thanemna ding om lo hi. Kei nungta ka man, note zong na nungta ding uh hi ci pa hi. Sihna pan a thokik Topa nei hi a. Halleluiah. Sihna a zozo Topa nei hi a. Tuni-in i kihtak penpen leitung, amen, khempeuh in, amen, sihna hi. Hi mah leh, amen, tuni-in ah lametna nei hi hang. Praise the Lord. Lametna nei hi hang. Halleluiah. Amen. Lametna om hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Halleluiah. Hih leitung nuntakna bangbang huihpi tuihual in hong nawk hi. Haksatna in hong nawk zen tuni-in mainawt ni. Amen. Job i nuntakna sungah Job in bang ci, a nuntakna phak zawngkhal hi. Pasian phat veve hi. Topa min kiphat hen ci veve hi. Tuni-in ah i cihna in dam lo in, ngap lo in, tawmvei om kha leng Pasian a kitaisan ding mi kitam mahmah hi. I nopsakna ding le i hamphatna ding tawh Pasian a kiphat zong mi kiom thei. Tuni-in ah bangbang piang ta se leh Jesu min a phatphat dingte hi a. Amen. Praise the Lord. Amen. Tuni-in ah ute naute, na khempeuh Topa eite adingin, amah um mite adingin a hoih lam hong gelsak ding hi ci. Praise the Lord. Korin nihna lian 4 neu 17, 18na sungah, tu hun laitak tomno sung lungkhamna ka thuakte uh in, ka thuakna uh sangin nakpi takin a lianzaw tawntung minthanna sungah hong tunpih ding hi. Bang hang hiam cih leh kimu thei nate a mitsuan ka hi kei uh a, a kimu thei lo nate a mitsuan ka hi uh hi. A kimu thei nate tomno sung kimang a, a kimu thei lo nate tawntungah kipai hi hi. Amen. Praise the Lord. I makai nungzuite, pawlte, kamsangte, tuni-in ute naute, eite mai-ah amaute in leitung na zo zo hi. Jesu in na khempeuh eite dong lam hong hilh, lam hong lak, hong khin zo hi. Tuni eite zong ama khekhap zui dingte hi. Halleluiah. Amah tawh thuak khawm dingte, amah tawh si khawm dingte, amah tawh kivui khawm dingte hi. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Amen. Tuni-ah a kimu thei lo nate pen in a tawntung hi ci hi. I muh theih nate in tomno bek hi ci. Tuni-in i kalsuanna, i sepna, i bawlna, i mainawtna, i muh theih loh nate lametna tawh kalsuante hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tua i Topa Jesu minthanna pahtawina vanglian tawntung khutbetna tawh Topa min pahtawi. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, amen, praise the Lord, praise the Lord. Tua tuni takin ute naute, ni khat ni ciang Pasian tate a sia thei lo, a bei thei lo, a manpha penpen ni khat ni ciang i mai ni banga tang ding. Praise the Lord. Amen. Vanglian, Pasian vangliatna tawh kidim dingte hi hang. Halleluiah. Amen. Tua manin tuni-in ah eite in i upna le i kalsuanna in tomno sung ding bek hi lo hi. Hih hun tomno sung i nuntakna sungah tua tawntung nuntakna, hamphatnate ngah ding na lametna tawh kalsuan nungta i manin tuate pen tuni tua amah Pasian Kha Siangtho in eite sungah hong lak kintel zo hi. Tuni tua nate na theih nai kei leh, na muh nai kei leh, na tel nai kei leh, tuni tua Kha Siangtho sam ding a, Topa Kha Siangtho in hong hilh ding. Praise the Lord. Amen. Tua man tuni-in ah ute naute, Pasian a dingin kha kunkun kei ni, thanem kei ni, tuni-in ah mainawt ni, i sep theih ban sem ni. Tuni-in ah Pasian in i siamna, i pilna hong kal masak hi. Tuni-in ah i veina, i kipiakkhiatna hong kal hi. Praise the Lord. I kipiak nopna Topa in hong kal hi. I neih ciang, i sep theih ciang, i hih theih ciang Pasian hong kal lo hi. Tu laitak a i dinmun, i hihna bang tungtawnin Topa in hong kal bek ahi hi. Amen. Halleluiah. Amen. Sum piak ka don tak ciang meigong nu'n bang ci, a nei khempeuh piakhia, a hong mihaute in tampipi khia hi. Amaute a neih val lam val a khia hi. A hong Jesu in bang ci, tuan meigong nu sum tangkhia pen hi ci hi. Aman a neih khempeuh a khia hi ci hi. Tuni Pasian in tuni-in ah i neih hong ngak lo hi, i hih theih hong ngak lo hi, i sep theih zong ngak lo hi, i pilna, i gan a kicin ciang zong ngak lo, ngen lo hi. Tu laitakin i hihna bangbang a i hih theihna zahzah hong kal Topa hi. I kipiakkhiatna zahzah hong kal Topa hi. I neih val, i lam val hong kal hi masa kei tuni-in ah. I veina Topa in hong kal hi. Halleluiah. Amen. Ni khat ni ciang tuni-in ah ute naute, Pasian mai-ah eite kha mangthang bangzah i tunpih diam? Topa in eite ama a dingin kha mangthang a zong ding, kha mangthang a man ding Topa in hong deih hi. Praise the Lord. Amen. Note in hih pan Jerusalem pan kipan kei, keima thu genin, kong gen thu khempeuh a zuihna ding na hilh un ci-in nungzuite vaikhak hi. Praise the Lord. Amen. Tuni nang le kei nungzuite maban a semte hi a, nungzuite khekhap amau sep maban a semte hi a. Praise the Lord. Mite, ei hihte a paikhia liang ci kha mah inteh. Mite, ei hihte a tua ci hong ci kha mah inteh. Thanem kei ni, en gige ni. Ayo, lungkia kei ni, mainawt ni. Topa in na hong sem ding hi. Halleluiah. Amen. Topa in na hong sem ding. Halleluiah. I thanem nading om lo hi. Jesu min Tuni-in ah pua ni, i paipaina puan bangin silh ni. Halleluiah. Amen. Hih leitung hekhuakzinna khat veivei ciang a nopna om inteh. Khat veivei ciang haksatna om inteh. Khat veivei ciang kenlak om inteh. Khat veivei ciang lamto om inteh. Khat veivei ciang lamsuk om inteh. Khat veivei ciang khuavak om inteh. Khat veivei ciang khuamaial om inteh. Khat veivei ciang linglak ah kipai kha inteh. Hi mah leh a singlamteh pua ni. Kung dong i tun mateng Topa nungzui ni. Halleluiah. Amen. Kung dong i tun mateng tua singlamteh pua kinken ni. Halleluiah. Amen. Ute naute, lungkia kei ni. Pasian in eite sungah aman lungkiatna kha hong pia lo hi. Aman vangliatna kha hong pia. Eite sungah hong pa lianzaw hi. Leitungah hong pa neuzaw hi ci hi. Halleluiah. Amen. I sungah hong pa lianzaw hi. Leitungah hong pa neuzaw hi. Praise the Lord. Amen. Tua manin Jesu sisan hangin, Jesu hangin na khempeuh ka hih zo hi ci Paul in. Amen. Philippi a lian 4 a neu 4 sungah. Amen. Tua Jesu hangin hih zo lo ding bangmah nei kha. Na khempeuh aman a khe nuai-ah a koih matengin ka taklam khut ah na tu in ci. Tun Jesu tawh tuni-in ah na khempeuh a thuak zo, a sem zo dingte hi hang. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua i Topa Jesu minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh tang tawntung ta hi. Amen. Tua mah ute naute, tun i thanem nading leitung hi om kei. Ute naute, i nasep a lian penpen in bang, i innkuan sungah, i unau sungah, i meiphung sungah, i minam sungah, i kim i pam ah, leitung mi khempeuh in tua Jesu a tel ding, tua Jesu a up ding, tua Jesu kiangah mawh kisikkikna, Jesu min tawh la in mawh kimaisakna in Jesu a kituiphawm in, tuni-in ah Pasian piak Kha Siangtho a ngah theihna dingin i nasep a lian penpen hi. Praise the Lord. Amen. Tuni-in ah leitung a i sep, i nekzonnate i sep ding mah hi, a hi ding mah hi. Ahi zongin, ute naute, tuate sangah thupi zaw in bang, mihingte in an le tui bek tawh kinungta lo, Pasian kam pan hong phulkhia, Pasian kammal tawh kinungta hi ci hi. Tuni-in ah ute nau, i nuntakna taktak ding pen leitung an le tui kei, Pasian kammal hi. Praise the Lord. Pasian Kha Siangtho hi. Halleluiah. Tua manin nuntakna nangawn Pasian a hi. Na khempeuh Topa khut sung om hi. Tua man Topa kiangah tuni-in ah, ama a dingin tuni-in ah thasan ni. Tuni-in ah Topa na sem ding hi. A sawlin Topa in khanlawhna hong tungsak ding hi. Praise the Lord. Amen. Tua man tu laitakin ute naute, mite in, mite muhna bangmah na kisak lo uh hang, Pasian in mi khempeuh zahtak tuam, deidan tuam, neuet tuam, pimuh tuam, thupi ngai tuam uh nei lo hi. Mi khempeuh aman a kibang a hong mu hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah i Pasian hoih hi. Halleluiah. I Pasian thuman hi. I Pasian siangtho hi. I Pasian citak hi. I Pasian in hehpihna nei hi. Halleluiah. Aman hong sam gige hi. Halleluiah. Amen. Tuni ama nasem dia nang le kei hong telte, ama nasem dia hong muante i men tuni-in ah Topa din tuni-in ah khatvei thasan ni, khatvei kalsuan pha ding hi. Halleluiah. Amen. Tu laitak i thalawh, tu laitak i sepnate tuni-in ah i ngah ding a hamphatnate tawh tehkak thei lo hi. Manpha lua hi, kitehkak thei lo hi. Tua man tuni-in ah ute naute, thasan, hanciamin, i neih i lam khempeuh tawh tua Topa i muh nai kei leh zong ding a, pilna zong un. Na neih na lam khempeuh a bei longin zong in, na muh mateng ci hi. Tua Jesu tawh na kikholh nai kei a, Jesu tawh na kiho nai kei a, relationship na neih nai kei a, ama Kha Siangtho na sung ten nai kei a, tuni-in zong in. Praise the Lord. A hun om lai. Amen. Praise the Lord. Amen. Topan mi khempeuh hun hong pia hi. Amen. Mi khempeuh chance hong pia hi. Tua manin tua chance zang ding a, zong ding a, a tawntung Topa hong sam den hi. Topa hong sam den hi. Halleluiah. Amen. Tua man tuni Topa kiangah zuan dia, amah tawh kiho den dia, amah tawh kikhawl den dia, amah tawh nisimin om khawm dia. Emmanuel Pasian, eite tawh a tawntung om khawm Pasian ahi. Aman hong nusia ngei lo, aman hong taisan ngei lo hi. Ei i taisan kei uh a, aman hong nusia ngei lo ding hi. Praise the Lord. Nisimin ama thu, ama kammal lungngaite ni. Halleluiah. Tua in tua Topa, tuni-in ah a manpha bel i neih Topa, a ithuai bel i neih Topa, eite hong it penpen Topa, hong nusia lo Topa, eite a ding na khempeuh i sin lo a, a nuntakna dong hong pia, na khempeuh eite tungah hong ap, hong pia nuam tua Topa, i Topa Jesu ahi hi. Halleluiah. Amen. Amah mah tuni-in ah lawm aw hong ci Topa hi. Ute naute, lawm banga hong bawl Topa, tuni-in tua Topa Jesu pahtawi, lungdam ko in, tuni-in phatin ama min pahtawi in, i vekpi in dingto khawm in, tuni-in ama hong khapsa thute a vekin khat zong si le ngah dongin, kung dongin, tun dongin tai ding, kalsuan ding. Praise the Lord. Halleluiah. Lungdam ko ding. Halleluiah. Lungdam ngei Topa, nuam ngei. Halleluiah. Halleluiah. Thuman thutakte tawh hanthawn. Oh, lungdam ngei Topa. Na tate tungah Topa na lian hi Topa, na hong sem in. Tuate kilawm penpen Topa. Zui mi tampite Vantung leitung na kong tun zawh nading. Ukna nei Topa, nangmah lamah mi tampite hong kihei in. Nangmah Jesu min tawh kituiphum in, Kha Siangtho ngah in. Mawhnate kisik kik in. Nangmah kiang hong zuan ding Topa, na tate tampi tak manpha hong pia in. Hih pawlpi sung na hong sem. Khatvei lianpi hong tungsak in. Oh, nangmah kammal tawh hanthotna. Oh, nangmah hehpihna, tungtawnin ah Topa na piak hahpilnate, oh, siamnate, theihnate, Topa, Topa, a zang siam ding Topa nangmah thupha hong pia in. Nuam Topa, hih ciang bek hi lo in ah Topa, ka neih mabante khempeuh makaih in. Oh, Topa nangmah hong gualzawh Topa. Oh, halleluiah, praise the Lord, praise the Lord. Ka kim ka pam uh Topa hong thanemsak thei ahi zongin Topa, hong maisak thei, hong buaisak thei. Oh, nangmah tawh kigamlat nadingah Topa, ko na tate Topa, na tuamtuamte om khak leh zong Topa Jesu na min tawh ka dan uh hi. Oh, patauh ding kuante, oh, Topa khempeuh tawh hong kipiaksak in. Na tate adingin Topa, lungmuanna, lungmuanna Topa nangman na nei. Hong nusia lo, zan ni tuni a kikhel lo, hong makaih den, hong gualzawhpih den ka Topa Jesu na tawh lungdam thu kong puak hi. Tuni nangmah kammal tawh hanthotna, nangmah kammal tawh thalakna, nangmah suah zung thukhakna, nangmah tawh kinainate, oh, nangmah Kha Siangtho nong ompih nong kithuahpih ding utin, ka hun ka vai khempeuh, ka mabante khempeuh, muanna suan nang nei lo ka gumpa ka Topa Jesu na min siangtho suan na khut kawh muanna sung kiang Topa Jesu. Amen. Praise.